Bap lok bhei lok, ikkunu amar mada tuli darebar somoy, ek obar somoy, to nei onnai sinibar somoy, ar hubon sotik, hubon betik sen buji lobar somoy. Mui je hodagan hobar sangor, ei je amar do sen pebar odhikar, ei tinen Hill Tracts-o ason Jummo unotte boraddo gorana uchit, boraddo ragana uchit. Amar sot MP obar, ama jagat ami MP obong, montri obong, sen do amar odhikar. Ami senitte bikke magi magi lobongoi tarattun. Ei je nirlojjo, sei mannye idu at padana, mada longei tana, iyen olode amatte bobissotor iyette amar gom lokkon noi. Jen ami pebong, sen amar odhikar, sen amare diyei poribode, sen bikke magi lode jinis noi. Te hajei mui toma idu ahoban gorim, bap lok, bhei lok, ma lok, bon lok, ecche ami ar sei pire tengan gadot bore no paribongoi ar. Pire tengan gadot bore no paribongoi ar ami ar. Ami hoibar pire tengan gadot borebong, bar bar ami pire teng gadot borer. Ikkunu Sontu Larma dagi juro guri agon, hono hissu no hodon ar tara. BNP re vote de bajei don, bajei dilak, ikkunu ar hissu nei ar, ikko tara osohay oi jeyon doi. Pire tenga tara do gai, tara do nijerai nije, tara khomotagani manjore don noi di. Siyen do dussen do tarar. Te ami hi sei pire tengan bar bar gadot dibongoi na? Siyen ami do di no pari. Hajei, bap lok, bhei lok, ikkunu amar mada tuli darebar somoy, ek obar somoy, to nei onnai sinibar somoy, ar hubon sotik, hubon betik sen buji lobar somoy. Ami judi nijor sartotte, seni sadharon sartotte judi biret sartot ami agat guri di oi, je sigon ekkan jinisotte judi ami ekkan bor ami jinis no pei di oi, homan lolo jene judi bechchan ami are di oi, tahole ami homan noi, sei noi de jinissan ami hitte sot ludu pudu guri thebong. Tahole ami je sei samanno sei doya dakkinno loi, tarar loi at padi, at hojodi, at hojodi hojodi doya dakkinno loi ami no tene, ami mannyo dokke guri manuj onei oi amattun thiye udo poribo. Amar sei pire teng bar bar pele no paribongoi, amar sei bul jagat teng di no paribongoi, ami amar khomotagani bar bar mannyore ami di no paribongoi. Ta amar khomotagani amar moddhe raga poribo. Ecche jodi amar edu sotontro prarthi thedak, jara hono dol noi, dolor baire jodi hono ekko prarthi, sotontro prarthi ami songsodot di pattong, pade pattong, salen ama hodagani ecche te mu ojol guri, buk ojol guri, goda pittimit tuli duri parilun doi. Ecche Diben Deano dokken guri mu luge luge te no pelun. Ta dokke mada longe te no pelun. Ta dokke opomanito te oi no pelun. Dol gurinei hi obo? Dipen Deane te ecche mada longe te par. Mannyo idu mu dege no parer. Tahole Dipen Deanor hi joggota nei? Tar joggota thana sotteo te ecche mada nei guri te patte haron olode te bul podot age hine. Ami sei bul podot ami jei no paribong, bul podot theng di no paribong. Bap lok, bhei lok, ma lok, bon lok, jodokkon song amar se bodhgyan udoy no obo, sekkon song ami duk pebong. Hajei mui toma idu ahoban ragem, ejo ami ama dokken guri ami songgothito oi. Ami se haro idu gabur no hadibongoi, haro idu bondok no dibong amare, amar khomotaganire haro idu tuli no dibong. Mujungendi ami amar songothon sokto gurinei guri amar odhikar ami adai guri lobong. Hajei mui toma idu se ahoban guri, ecche je tara ama sidu je onnayan gocchon, je onnay gotton, se onnayor biruddhe ami bekkune song somare ujebong. Bobissote ami oikkoboddho oinei oi amar protinidhi ami nirbachito guri paribong, ba ami aro bobissote amar andolon akkoi ni paribong, se asagan mui rageng.